Tamo bini mung? Bini mung Dijendra Debbarma. Bini omor bisi bwswk wngkha na? Emne 2003 no achaimani. Agio uni 1982 3 o achaimani. Kaka jakha? Sikla no. Tamrok khai tongmani bo? Bo na maidumi risk chalangkha, hwnkhe ani babu to mungsa khaiya ba, iko riska rok age chalokjakma ba. Pori maliya, porina muchung tongo, bwkha bini porina no muchung tongo. Hwnkhe chwng bo, iko chwng, ang bo maidumi fail khaini ma thango, buma bupha chayani bagwi iko porasona khairi maya ni bagwi. Hwnkhe ani baphayung bo ang tini ma tongkha, hwnkhe bo nogo bekar kwlai iko. Chwngno to phatsa buma bupha naino kai rohorkhe. Kaimani pore hwnkhe iko buphayung song mangnwi tongma ba babu songno bongno twi tului tongmani. Hwnkhe babu bo dati no iko 2009 o thwikha. 9 o thwimani pore amano borokno pusi tonglaijakha. Hwnkhe chwng bini bai song hwnwi khaina muchung bo kaisi bori rohorkha hwnkhe chwng bo khaimaliya bwle. Borokno takhuknwi tonglaijakmani iko. Tangwi thwikha? Emne bo agi kun hwnwi saimaya, agi kisa sori hamya wngkha. Hwnkhe aphuru chwng doctor rok phunukgwi bagwi hamrwkha. Hamrwmani pore tabuk hothat bo mas kaisa no ano kisa sahoro phone kha khaiye. Bai, chwng to chini yang sipai wngkha ba abai nwng bwla. Abai ang yakung rok sai tongbai, hai sai tongbai. Hwnkhe ang bo ayang o songsar khamani nok nukhung khajak. Ani bo bwsai chakiri kwrwino bwsa masa twi tongo. Hwnkhe hai phano o jaga naiphai maya wng tongkha ta. Bo para bo? Omo Sipai para. Nini mung khe? Kobita Debbarma. O, nini babu na o thanai accident wng thainai. Nini babu. Hwnkhe tini je norok tini jora dead rijaknai EM tamo sapaikha tini phaiwi? EM to kunu saya, bo chwngno chubachu khaina bagwi se phaio. Hwnkhe je khana paimani takswk jora tei rom maya kho. Tabuk nong naimung tamo? Borok to dino time rijak, 3 din. Hwnkhe tabuk jora tei 12ta bai chwng kunu khus pata kwrwi. Jodi no omo wngya hwnkhe chwng taisa khwna khai phano mano. Khwna taisa khlai phano mano. Hwnkhe taisa norok tini ni salogo jogajog rok nai de naikha police rok ba borok police? Jogajog to khaya kho, ang tini ani babuni din rat doron kanmo bo nang besto, ang jogajog nai maya. Bobo hai hwnwi uansuk tei bobo hai kok kwcharma muchung nwng? Ang kok kwcharma muchung hwnkhe o je ani babuno je gari phano thutai kwlangkha, dati dati khe borok khus khai mana nungthu. Bobo kisa chwng bai ang sana jagwi. Nang para mung tamo kumu? Balaram Chowdhury ba. Nini mung khe? Ani mung Amit Debbarma. Koi jona tong nang family o? Ani family o to ama, babu, babu to kwrwi khe tabuk. Ani bihik, bwsa, ani chutu bai, buaijwk, chutu bai ni bwsla, aswk tong chutu. Nini mwnai ni mung khe tamo? Ani mwnai mung Omon. Nini babu ni mung? Sukumar.